Azul fell-awen, ad wen-d-rnuɣ taɣect nniḍen n Meɛtub, toujours comme d'habitude. Anda i s-yeqqar ini-yi-d kan. Du coup, agiṭar-nwen ad takwardim akwardac standard, kagi nezmer ad t-id-netbeɛ. Ar zdat-agi ttikat cwiya, s arqaq. Donc voilà, c'est une bonne chanson bac akken ad tserrḥem ciṭuḥ zdat-agi-na s iḍudan-nwen. Donc voilà, nessaye ad netbeɛ Meɛtub, après nwali qu'est-ce que ça va donner. Voilà, dagi tesɛa taɣect-agi. C'est déjà pas mal. Donc, ça y est, c'est démarré, hein. Genre, à la version, peu importe. On va recommencer. Tzemrem ad txedmem dans le vidéo-agi n waddem, en général, ur t-tessexdam ara. Voilà, voilà, est-ce que c'est pas de xaṭi. Ad tt-yeqbel. Donc, c'est Ok. Nzid ɛawdeɣ akk s waddukat. Voilà, ula di. C'est à vous maintenant de perfectionner tout ça.